はい、こんにちは。ミムロユウです。よろしくお願いします。モデルさんですか？はい、フリーランスモデルで、福島で活動しています。所属は風船フォトで所属でやってます。今 YouTube とかでばってん福島いいとことよっていうグループで活動もしております。これからラジオとかの収録とか YouTube での活動とPR 活動もいろいろこれからやっていきます。じゃあよろしくお願いします。よろしくお願いします。危ないな。ちょっと向こうまで歩きました。車に引かれたら店歩いてきて。じゃあ先歩いて。いいっすよ。ここでちょっと止まって。真正面向いて。振り返りながらぐるっと回って。ここどこですか？オリオン餃子。宇都宮餃子ですね。宇都宮といえば餃子ですね。楽しみですね。餃子の消費量が多いんです。餃子屋さんっていうのがここみたいな。ラーメンサービスでやってる。本当餃子しか出さない店もある。ご飯すらないところ。楽しみです。どうぞどうぞ。宇都宮餃子初めて？そうでもない。2回目。来たことあるの？Tongues in all day long, yeah. We reset under burning sun, catching the waves, inhale, exhale, reminiscing the bygone time. Laughter we cry, days flying by, flying by. Love on delay, push play, let it roll and take you away. Love for a day, replay,
you go on. Nah, nah. No love on a holiday. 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 All night long. 上着をちょっと脱いでもらう。 We're running too fast on fumes and